Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile tu, ja kali 14 August te Naga manu sob political groups etu khan bi Naga 78 Independence Day Declaration Day laga etu celebrate kuri kena aha moikhan etu sob dikhibo parise. Aro apuni khan tate ki huni pai kena ase, taikhan laga speech te? Sob political groups khan bi 1947 14 August te Naga manu laga etu Independence Day Declaration Day ase, 1947 14 August. Etu sob bi etu koi kena ase. Kon bi etu tu deny kura nai. Moi etu hunibo parise. Aru 1947 14 August etu time te kon thakise? Naga manu etu bi ekbar bhabi sabi. Bishi leaders khan bi etu NSC laga etu takhan kobole mon nathaki ne na ola etu bi dikhise. Hoile bi indirectly 1947 14 August Naga Independence Day etu declaration kurise. Sob manu bi etu koi kena aise. Etu para tat etu time te ki laga organization para etu suru kuri dise. Naga manu tate ekbar etu bujibo lagi ase. Naga manu intellectuals manu khan ekbar thik bhabi sabi. Naga manu laga controversy etu tu ekdum dangor hoi kena ase. Ekdum bhabi kena nathakile moikhan etu bujibole napare laga etu bi hoi kena ase. Kila mane manu laga brain wash etu tu kuri dia para aru etu regain kuribole ekdum digdar hoi kena ase. Yate ekta bujibo pare laga, takhan 1975 tate Shillong te agreement kura, sign kura, tate Naga manu laga khatam hoise. Etu khali etu he loi kena bira laga moikhan etu dikhibo parise. Aru yate ekbar sabi, takhan kile etu tate khatam hoise hoile, NNC takhan Independence Day declare kure laga. Takhan kile itya tak bi etu celebrate kuri kena jai ase? 1975 te takhan etu khatam hoise hoile, etu laga history khan sob tate he muri jaise. Aru Naga national flag bi tate he muri jabo. Hoile bi itya tak bi etu cholai kena ja laga moikhan etu dikhibo parise. Ekbar murise hoile kinaka etu laga celebrate kuri kena jabo? Aru kinaka takhan laga ideology khan, takhan initiate kuri dia, takhan start kuri dia, etu khan kile loi kena birabo? Naga manu intellectuals manu khan ekbar thik bhabi sabi. Thik bhabise hoile apuni khan etu janibo paribo. Tate murise hoile kinaka 1947 takhan suru kuri dia, kinaka 1951 Naga manu plebiscite loa, etu khan takhan celebrate kuri kena jai ase. Ebar etu thik bhabi sabi na. Kile Naga national flag to muri laga, takhan muri ase, murise koi kena thaka laga chola kena jai ase. Tate he ekta dangor janibo pare laga ekta ase. 1975 te Naga underground representative hoikena Government of India logote sign kuria sob manu jani ase. Tate points ki ase? Tinta points thaka etu ki ase? Sob jani ase. Hoile bi tai laga situation moikhan etu bi ekbar sabo lage. Ki nimite sign kurise? Takhan nijor mon kuri dibole mon howa para sign kurise na by force, by gun point sign kurise? Etu bi ekbar study kuri sabi na. Aru 1972 to 1975 majote Nagaland te ki thakise? Situation kineka ase? Etu khan ekbar study kuri sabi na. Unlawful Activities Prevention Act etu halise. Law ekta bi nathaka laga National Emergency etu bi halise. Polabole jaga nai, lokabole jaga nai. Etu laga story bishi lamba ase. Ekta etu yate sob kobo napare. Eneka situation face kuri kena atrocities alag alag world te nabikha laga bikhai kena aha time te surrender howa laga, polabo napari kena, lokabo napari kena, Aru hoile bi komti manu murile bi bachile bi thakibo. Etu khan bachi kena jai kena Government of India logote peace sign kuri laga ekta ase. Aru enaka laga sign kura piche te ki hoise? Tai khan sign kura laga etu tu final nahoi. Moikhan etu sob hunibo pare. Etu Naga representative, underground representative khan sob bi tai khan ekta NSCFGN leaders khan ase. Tai khan bi ekta members khan ase. Hoile top leaders nahoi. Etu bi sob jane. Etu aru tai khan Indian government logo, LP Singh logo tai khan hudishe. Ami khan etu final kuribo napare. Ami khan laga opor te dangor sap ase. Etu para tai khan logote jai kena approve kuribo koi kena tai khan loi jaise. Loi jai kena Dihoma tate national emergency Naga manu laga 3 din enaka loise koise. Aru etu time te etu Zachie Hure tai FGN la president thakishe. Aru tai khan etu laga Shillong Accord etu sign kura, Shillong te sign kuri dia etu toh thoroughly deliberate tai khan kurishe. Tai khan last te etu kuribo pare laga toh hoile toh etu laga case number 1 aru 3 etu laga toh moi laga hat te nai. Etu president Zachie para ena koise. Hoile bi etu number 2 Naga manu laga hatiri kunba etu tu moikhan etu submit kuribo hoina tai khan etu kuri dishe. Aru etu hatiri submit kura tu Indian Army khan logote hat te direct submit kura laga nahoi. Hoile bi peace committee kon manu etu peace etu anishe tai khan laga hat te dishe. Hoile bi Indian Army khan by force para etu loi kena bia kuri dia laga moikhan etu sob hunibo parishe. Aru Zachie Hure FGN president tai number 1 aru 2 tu Phizo ke pass kuri dishe. Aru etu laga documents etu loi kena aru LP Singh logot ja time te ekdum gussa hua laga tai moikhan etu bi hunibo parishe. Etu laga tu khotom hua nai. Aji para etu laga tu nakobi hoi kena LP Singh para koa laga ekdum gussa hoi kena tai eku bhabi lo napari kena thaka laga. Kile mane etu laga pass, etu laga documents tu etu AJ Phizo logo, NNC laga president logo pass kuri dia nimite moikhan etu bi hunibo parishe. Aru ekta agreement sign kura ekta organization, group, government hoile bi ekta head sign nakura tak toh etu approve ase, moikhan etu kobo napare. Aru tai khan etu sign kura jaga te Naga underground representative tai khan sign kura jaga te kun bi tai laga designation etu hale nai. Moikhan etu bi dikhibo parishe. Khali signature kurishe. Hoile bi tai khan etu moi NSC FGN laga member ase, etu ase hoi kena kun bi etu na likhia laga etu bi dikhibo parishe. Aru etu Phizo logote pass kure piche te Prime Minister Morarji Desai tai jai kena etu London te Phizo tai jun kotha kurishe. Tai jun kotha kura time te etu Morarji Desai, the Prime Minister of India, tai Naga laga case etu issue etu kotha kobole mon nai hoishe. Aru tai etu time te bi Naga manu ke thumki khila, threaten kuri kena Naga manu ke pura morai dibo, tai enaka koi na thaka laga moikhan etu bi dikhibo parishe, hunibo parishe. Tate moikhan hunibo para, tai Naga manu ke morai dibo, morai dibo koi kena jai thake koi. Etu Morarji Desai tai jun kotha kura time te moikhan tate ebar thik bhabi sabi na, morai dibo, morai dibo koi thakile etu tu khotom hua nai. Tate janibo pare ekta. Etu laga means tu etu sign kura etu tu khotom hobo para nai. Moikhan tate bi bujibo paribo. Ebar thik bhabi sabi, Naga manu intelligence manu khan. Ebar thik bhabi sabi na tate. Etu nimite Phizo aru Morarji Desai tai jun etu kotha bi final kuribo napari kena tate he khotom hua laga. Etu piche te Shillong te sign kura, Shillong Accord hoi kena koi thaka laga, tate khotom hua laga moikhan etu hunibo parishe. Etu peace sign accord kura Etu nimite Nagaland te peace ahi ja laga moikhan etu bishi hunibo parishe. Naga manu bishi manu bi sal sal bosti te ja nai. Family ghor manu khan log kuribo para nai. Aro 7, 8 years jail te thaki na thaka etu khan bi sob ulaishe tate he. Aro Naga manu laga fine case ki ki laga bosti manu hobi public khan etu khan sob bi withdraw kuri dia laga moikhan tate he peace ahi ja laga ekta paishe. Kile mane Naga manu takhan etu hatiri etu olop peace committee khan logo submit kuri di kena etu by force para Government of India takhan loi kena bhanga dia para tate Naga manu laga life, thousands of life save kuri dia laga aro Naga rights tate save kuri dia laga moikhan etu dikhibo parishe. Etia bishi manu against kuri kena ja laga etu laga toh hoile toh ekta scapegoat ekta he ase. Naga manu etu thik bujibi. Moi ke bishi manu bi bia pabo pare. Hoile bi hosa toh ki ase, moikhan etu kobo lagi ja laga ekta ase. Aro moi etu ekta aro kobole mon thaka, NSCN te thaka manu khan. NSC FGN etu 1975 te morishe hoile, tai laga kam, tai Independence Day declare kura, 1951 plebiscite kura, etu khan sob eki logote mori jaise. Flag etu khan sob eki logote mori jaise. Apuni khan etu nalobo lage laga, etu bi ekta ase. Apuni khan 1980 te shuru kurishe. Tate ami khan laga struggle tu aro shuru kurishe. Apuni khan etu lobo lage laga, etu bi ekta ase. Hoile bi etia tat bi apuni khan etu 1947 14 August Independence Day declaration hodai sal celebrate kuri kena ahi ase. Aro 1951 laga plebiscite etu bi olop sal apuni khan etu shuru kuri na ja laga etu bi dikhibo parishe. Etu nimite moi ekta Naga manu logote aro kobole mon thaka. Jodi etu la khan loi kena aro jai thakishe hoile, etu morishe na ki? Ebar tate thik bhabi sabi. Aro moi bar bar koi kena ahishe. India manu etia tat bi Shillong Accord etu laga sign te Naga manu ke charge kura laga ekbar bi dikhibo para nai. Aro etu laga case ekbar bi Indian Parliament te kotha kura moikhan etu bi hunibo para nai. Takhan jodi tate moikhan ke koi kena thakishe hoile, etu bi ekta kotha ase. Hoile bi etia tat bi etu la kotha ekta bi awaz olabo para nai. Kile mane takhan bishi sorom khaishe. Naga manu laga wisdom, Isor para wisdom di kena etu khan kam kuri dia laga moikhan tate bi paishe. India manu ke etu bakala kuri dia laga moikhan etu bi tate bi paishe. Naga intellectuals khan, ebar thik bhabi sabi. Hoile bi etia Naga leaders khan bi, bishi manu bi etu thoroughly study na kuri kena, eneka hoishe na ki, tate bira laga bishi dikhi pai na ase. Moi kon ke bi support kuri na ja laga etu bi nahoi. NSC FGN moi etu support kuri laga etu bi nahoi. Hoile hosa tu kote ase? Moikhan etu bisaribo lage laga ekta ase. Aro 1954 to 64 majot eneka manu kiman dukh paise, atrocities kiman face kurise. Ghor pura julai dia, morai dia, mari dia, rape kuri dia, manu nabikha laga Naga manu bikhai kena ahise. Ebar etu laga story khan, etu laga history khan apuni khan bisari kena puri sabi na. Moi ekta kitab The Naga Saga koi kena, etu Kakadi Iralu tai para likhia laga. Tai thik likhi kena ase. Hoile bi sob tu likhibo napare. Naga manu laga history tu every family has a story. Eneka ase. Naga manu laga pura history likhibole tu lakhs of lakh pages etu hoi jabo. Hoile bi tai nijor kon manu jinda ase, etu manu khan ke jai kena interview kuri laga tate bishi thakishe. Tate jai kena purishe hoile, apuni khan Naga manu laga atrocities, Naga manu dukh pa laga, kunba laga tate janibo paribo hoi kena moi etu ekta recommend kuri ase. Moi aji tu yate para he charibo. Last time moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me. Moi etu hodai promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalem.